Kaufland po śląsku, nie wiem ili wiecie, ale są Kauflandy, kaj są tabulki w geszeftach po śląsku. Jest poram Kauflandu w województwie śląskim, kaj możecie znaleźć szyldy, tabulki szagnięte po śląsku. Pojawiła się też taka inicjatywa, co by coś takiego zrobić w Tajli Opolskiej Górnego Śląska. Ostatnio poruszył to Regios Opolski Śląsk. Chce to poruszyć też Sąś. Poruszają to też niektóre media. I co wy myślicie na ten temat? Pojawiła się idea, co by w każdym Kauflandzie szajbnąć takie tabulki w dialekcie, który genau w tym rejonie występuje. Gdyby to było w Wielich Szczelcach, no to by było w dialektach Kobylołżów. Gdyby to było w Oleśnie, to by było w dialektach Sysołków. Gdyby to było jakaś w Kędzin, to by było w dialektach Bajołków. Co myślicie na ten temat? Według mnie fest fajna inicjatywa, bo z tego co wiem, to w województwie śląskim jest jeden muster szajbnięcia po śląsku tych mian i według mnie fajnie by to wylazło w Opolskiej Tajli.